horas madihita sudi di maluguton kamu akana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus on ma bohal partodio dihita nani guritun ni opui eporus Dr. Justin na siombing nahinan di doksono saluhut panurirangi maka tidakon taringo tu Yesus jaloni ganup na porsea di ibana hasesaan di dosa marhiti sian goarna. Asadang adong haluau di bagasan malang ise na asing. Aidang adong goarna asing di torni langit di leho tu jolma parhitiata tu haluaon. Tersurat di ulaun 10 ayat 43 dohot ayat 4 dohot ayat 12. Behado ho ale dongan pardosa dang dope porsea ho dipanidangion ni saluhut panurirangi tung paduruonmu ma ho gabis nian dang adong napinaduru ni dewata naeng sesaon do dosa ni saluhut jolma dipangidu rohana saliling so dihilala jolma hidup duk ni dosana murado tarbaen porsea ninna rohana dia sesani dosa alai molo uduk jala hagogotan situ tu rohana alani dosana jolo subu situ tu ibana arukil asar tardoksa sian nalom ni rohana situ tu takas do huboto naung disesa debatado sakku saluhutna jalanunga dia enau gawe anak konna jala panean di bagasan Kristus alai konodo parhatu tota jolo dapotan hasesani dosa hita asa dapot hita hatuaun dohot hasonangan aido toktong batu apala na dumodok molo dung ginulangi takas tahe ita woto naung dapotan hasesani dosa hita maruli diasini roha jadi torang diala positu tu rohata martangiang gabi dapotan hita dinasa nahasea di hita ima saatna